W Rzymcu programuje na etat cię znaje polski ziemniak. Dla wielu teatr to wielki budynek, w którym możemy obejrzeć spektakle różnego irtu. Równak teatr to przede wszystkim ledza. W dzisiejszym dziejku na jutadczyznę łebocimy, jak weździ kaszewci teatr od kuchni i czy dranko jebec aktor. Teatr Zymk, jak sama pozwa wskazywał, wychodzą z literacji karnach, które też się nazywa Zymk. W jakimś sztuce my zindzony wokół tego karna pisarze, utwórcowie literatury zrobili taci wieczór z poezją, z recytacją i pewna z takim binowym pokoska w Kafe Anioł w Gdynio i po jakimś czasu jesteśmy stwierdzili, a tak poprawdzają tego wieczora, taka pierwsza udba padła, a później jesteśmy stwierdzili, że warto w to wleść, żeby Zymk nie był leno literackim karna, ale też teatra. Chcieliśmy pokazać, że w Zeryta to nie jest XIX stolecie, my nie darwimy tworzyć literatury i teatru, który jest blues osadzony w tych tradycyjnych modłach, ale możemy też pokazywać nowe rzeczy. No i prawie za to jesteśmy w zale. Coś napsu zaczynam powiadać, jak ten świat wezdrzy, a później jak to nie było prawdą, to te tracić cerplewost, to naprzód musi iść cało później słowa. Czy to odkładasz? Nie było prawdą! Jesteśmy oryginalny na pewno w porównaniu do innych kasiepskich grepów. One cole mało, gdzie są w tych temach teatru webrzandowego i to bardzo doceniwamy, bardzo są nam to widzi i to nie jest tak, że my biotkujemy procem nima, ale prosto chcemy pokazać jako alternatywa. Bina jest takim dobrym placa, żeby pokazać swoje emocje i my to pokazali i w spektaklu Smantkowo śpiewa i później w Iwrze Ostatnich na płedlim dramę Jana Rąbścigłe. Także to była taka potrzeba naprzód młodego pokolenia, bo takim jesteśmy bele, żeby wyrazić siebie, żeby wyrazić to, z czego nie jesteśmy zadowoleni i co chcemy zmieniać. No i tak po prawdzie, mimo tego, że lata lecą, że my tych lat mamy coraz więcej, to cały czas ciejemy są młody i ciejemy, że jak no młody chcemy coś rzec, no i też następne młode pokolenia do najdu unciwają. A kto je twoim rechcen badam? We, A oprócz mnie? niech inny. Wtedy nikogo innego nie słyszy. Jak dla mnie możesz pełzać nawet jak gumisz, to mi i tak nic nie robi. Nasz teatr jest bardzo łedemkły, jeżeli idzie o ledzy, jacy u nas grają, to nie jest jakiś sztywny skład. Do każdego projektu są roczone inne ledze, jeżeli ktoś nie ma czasu, nie chce grać, no rzeczy są układu, to jest dodawkowa robota, jeśli cole mało, albo wcale nie płatno, albo bardzo mało płatno. Na przestrzeni tych wszystkich lat prosto skład co bardzo mocno zmienił. Blok! Ja firma prowadzę. Zek, znałeś tego talenę? To jest sandza. Besoci sandza. Wesoci, jo! Nie myśl, szanungu, to jedno niżsi z doniżsi. Moje jabetto w teatrze jest od samego zaczątku, od pierwszego spektaklu to jest Smantkowo śpiewa. Adam Hebel, zależności, że my byli drechama i współrobili z innymi projektami, rocił mnie do tego, co by może zagrał w tym spektaklu, ja się zgodził i od tamtego czasu już tak współrobimy, prosto to jest nieterny dla mnie, że cygniemy te wszystkie spektakle, co ja jako nowa łódba, to ja bardzo chętnie do tego włączyłem, no i tak grajemy już widzę Existence One. W moim przypadku to był przypadek nomen omen. Nie zapisywałam się do teatru, nie przyszłam zapytać, czy można, nie byłam na żadnym castingu, po prostu przyszłam z koleżanką na jedną z prób, jako osoba towarzysząca, no i zostałam, z czego bardzo się cieszę. To jest takie nowe doświadczenie w moim życiu, nigdy wcześniej nie miałam do czynienia z żadnym teatrem, a to jest też takie dla mnie spełnienie marzeń i przerodziło się już w pasję. No bez trzecia! Od strony sądu to my dobrze robię. Mamy ale perspektywa awansu. A tatu, tyś awansowa, ale nadal nikt nie doniósł. Ja do teatru Zymk przyjechał z 13 lat nazad. Adamowi brakowało ledzy do jakiegoś potoku, nawet nie pamiętam jakiego.
To był jeden z tych pierwszych. Zadzwonił do mnie, Rąk się to możesz przyjść. No i przyszedł i takie łestu. I teraz 13 lat. My nie bavíme se v tači robieni filmu, ale na binie, gdzie każdy element scenografii wezdrzy tak, jakby wezdrzył w prawdziwym świecie. Nie, my szukamy innych formów wyrazu i w swoim aktorstwie też próbujemy te emocje pokazać nie w jedno w taki dosłowny sposób, tak jak to by wezdrzało na przykład w filmie, ale chcemy pokazać to pewna inaczej, pewna ciasa, taką grepsią, stryśką, malowuny, ale to nie znaczy, że w prosty sposób. My jesteśmy aktorami amatorskimi. To jest teatr amatorski. Dlatego ja jedno próbuję jak najwięcej z siebie dać, co by belno zagrać moja postać. Nie we wszystkich płedimi znach ja socił tak 100%, że ja wiedzę, że to jest dla mnie, bo czasa jakie jako z, nie wiem, rolach, gdzie musi być wicy, na przykład rechu albo tyńca, za dobrze w tym nie cię, ale jeżeli idzie o jakieś improwizacje, albo jakieś komediowe grani, to w tym sobie rozmiar odnalazł. To jak? Mogę wyjść? Umówiłem się ze Stewką. Będzie czekała. Dobrze, Alojzy, możesz iść. I przekaż Edmundowi, że potrzebujemy baterię do radia. Tworzymy tak ten teatr, żeby ktoś, kto się znaje na teatrze, mógł bezrzec i próbujemy, to jest taką naszą ambicją, rozmaice to wychodzą, ale próbujemy pokazać, że ktoś jak się znaje na teatrze, przechodzą i je w sztandze być zdziwiony tym, że my coś robimy inaczej, że my coś świeżego wprowadzimy, ale równocześnie ktoś, kto nigdy się teatra nie interesował, przechodzą pierwszy raz, widzi nas i też nadążywo, tak brzydko gadające, wiełe co idzie i je w sztandze ta forma przejmie. Ledze wszelejako do tego podchodają. Je wiedzą, że jeżeli komuś co nie widziało, to może nie rzeknie mnie tego wlecze, ale ci, co ima co widzało, ci są jedno bardzo rzeczne. Czasem są zdarzają uwagi, ale to są uwagi cole mało jakieś, że ktoś nie zrozumiał przesłani. No i zleżno z tego, że my raza robimy, nie mamy kogoś od scenarnika, nie mamy kogoś od scenografię, nie mamy apart reżysera, plus i w siatce ledze to jest jeden człowiek, albo my w siatce, to my musimy jakoś kombinować i nie jedno ten przekaz trafił od razu, tak jak profesjonalny teatr. Teatr Zimk porusza drandzi temy, które nas szybciej dotykają i to w języku kasiepskim, w którym ja są lepiej odnajdziwą. Mam je nawet głębna i 5 minut nazad. O, jem spóźniony. O, wiem, przecież. Kasiepski teatr je brekłewny. My so płetkę leju przed nami jednym zdaniem, ja ci brzemiało, a za czym wagraje to po kasiepsku, jak tak mało ledzy rozmieje gadać po kasiepsku. Webe miele grać po polsku, to by miało wiksi łedbir. Prawie nama nie idzie we wiksi łedbir, prawie nama idzie to, żeby to było po kasiepsku, bo kasiepski język, jak każdy inny język, ma jakiś swój przekaz, jako swoja melodia, jako swoja emocjonalność. Wtedy, kiedy widzimy tego dozdrzeniałego odbierca, który wie, że kasiepska kultura to nie musi być blues to, co było przez 100 lat i co się nie zmieniło, ale że możemy pokazać coś nowego, że możemy poreszeć woźny dzisiaj dla najutymy, to wtedy ten odbiór jest na tyle dobry, że my też wiemy, że to są ledze dla jakich wort je poprawdza mieć stara i to są ledze dla których nie jest wart jechać na taci prostszy linie, że to nie jest taci odbierca, do którego nie woźny, jak my się nastawimy, jak my się przerechtajemy, oni to i tak kupią. Nie, to jest taci odbierca, który chce czegoś dobrego, chce czegoś świeżego. To musi być taci do duny, bo też jak no coś tam, ale tego nikt oprócz nas nie cieje, to bo musi być, że te godość i później tam, ale tego i tak nikt oprócz nas nie cieje. Aha, dobra. Jeśli wędzę sobie na te liściescy, zmieniwość ton cały czas, to musi tak iść. Ja. Adam, when tako dość
pozytywną atmosferę wprowadza. Je wiele sportów, je wiedzieć, pływać no ty się, je wiedzieć, bo to musi być. Ale je tak dość, jak to sogoda po młodzieżowemu, na luzie. Także Adam nie robi takiego cesnieni. Cesnieni je plus z terminem, a jak mamy występy jeden podredzim i grajemy różne spektakle, ale to jest taki pozytywny cesnieni. I tam mówią do prośba, żeby was zaakceptowała. Żeby nie było śmiechów. Musi to zaakceptować, ta siedzibę jest. Sama atmosfera na próbach i w naszej grupie wśród nas jest niesamowita. Jest taka jakaś więź, nie umiem tego nazwać, ale to jest coś takiego szczególnego. Podczas robienia takiego spektaklu, jeśli by spektakl nie był, ma взимку, ale myślę też, że w innych amatorskich karnach teatralnych, budujemy taką poźna familia, taki bardzo osobliwy stado. My musimy przerechtować te wszystkie kostiumy, iść do lumpeksu, pokombinować co kto doma my, co można wezwać sprawie w takim spektaklu. Czasami nawet jak idziemy do Krumu, to zastanawiamy się, ta rzecz, co ma przyjdzie w teatrze, czy co ma w teatrze nie przyjdzie. Ale kurde, nie widzę. Na взимку bardzo piękne, gdzie ma prosto so z tyłu jakimś takim karna, gdzie musimy się ulepszać jeden od drugiego. I to jest piękne. Na to, że my grajemy po kasiepsku, to jest dodywkowy dla mnie związek, bo prosto mamy tiłę w karnie ledzy, ja ci nie gadają po kasiepsku i pierwszy rys w tym języku jest zwelesą na binie. Dla nas to też jest każdorazowo taki cud spektaklu. Taki dokaz, który nas wprowadził tak po prawdzie na weź szorówizna, była splotło słoma. I jeżeli dzieła tak kwestie techniczne, realizatorści, my nigdy nie zrobili czegoś z takim rozmacha. I weszło to tak po prawdzie z łódby, jako gdzieś w mojej głowie sedzała bardzo długo. To znaczy, kasiepści łebrzandę. No i tu wiele ledzy może wyłączyć z myślenia, aha, kasiepści łebrzandę, znał bardzo miele tego zechta, znał jak to wieseli wezdrało 100 lat temu i tak dalej. Prawie nie. Jeżeli dzieła kasiepści łebrzandę, to mnie bardziej interesuje ten antropologiczny wymiar. Pierwszy ktoś, kto wpadł na scynanikanie, mieszkał w szałasu albo w jaskinie, godu w jakimś języku, którego nie jest w sztandze od tworzec i posługiwał się kamiennym nożandłama i brekował rozpalec łedzin, żeby przeziec. I to mnie fascynuje w naszej kulturze, jak bardzo ona jest archaiczna, jak wiele archaicznych elementów. No i z plotłą słomą my chcemy prawie podrążyć to, jak te łebrzandy, jak ci medzisy znajemy, co roku je fejrejemy albo obzyrujemy w muzeum, jak one są zaciałe i do czego one nam są. Pic. Kaniałeło. Pic. Kaniałeło. Pic. Kaniałeło. Pic.
I rechtające so do splotły słomę, me nie zaczynale od łódźby choreografię, bo to bardziej na choreografię jak na teksty są dopiero, od łódźbę role, rechów, cie zapoznani są z kostiumama, ale jo aktorom dał taci bruny kortci, na których musieli tworzyć taci maleńci, jak były w jaskiniach, na przykład w Lascaux, bo my musieli zrozumieć, jak wiele rzeczy tacich prawie łebrzandowych miało autentyczną łez dla tych pierwotnych ledzi. Widzę ju samo oskarżeni, wecigo z człowieka piękno. A łena je takie, że to piękno poznało. Może jako konkretną sprawę. Jo, ja z was rezygnuję. Jo dobrze, czaja! Uj, no. Proszę sobie nie naraziwać. Sprawa brakuje tego, żeby się naraziwać. Twoja ciotka to je moja belno dreszka. Ciebie ją ju tyś polubił. My nie możemy dzejać tak bez przemyśleni. Józef K., którego ja graja w procesu, no to jest ta przednia rola i no to jest taka postacją, która no może so wciec każdy z nas, bo każdego z nas może płetkać to, co jego płetkało. Najpierw złoży zeznania. Dopiero później możesz sobie krącać, ale to już płe procesu. No i nawet katedra, bo coś brakło w płemłyce i by se błagła płemłyc. Znajdziesz na tych krątach. O, ale to i tak nie chcą mojej płemłyce. Taci pokazani naszego rzeczy, że mamy jakiś proces, to jest nasi rzeczy i musimy dojść do tego końca, żeby sobie doznać, co jest na tym końcu. I albo sobie doznamy i nalizymy ten sens rzeczy, albo go nie nalizymy i umrzemy bez tego, nie? Sama so zdaje, że ten wasz ciężki przesnity proces budze dobec dyskutowaniem z nama, wachtarzoma, o legitymacjach i nakazu aresztowani. My jesteśmy bluz prosty funkcjonariusze i my na cydlach su nie zmumy. My mamy z tą sprawą teli do uczynku, że musimy desant, zgłędzeń, nadzór was pilnować i za to nam płacą. Ale my wiemy, że wysoci weźiezne, nie igle kogo aresztują. Baro dokładno badareją całą sprawę. Tam nie ma mowy o zmiłkach. Kaszubski aktor teatralny to jest bardzo szerokie pojęcie. Myślę, że każdy jest inny, ponieważ my jesteśmy inni jako ludzie, różnimy się bardzo i to jest fajne, bo uzupełniamy się. Ewelina na rąku! Ewelina jest na rąku i jest... Aktor kaszepści to jest taci bardziej amator, bo takich rychtych kaszepścich aktorów jest bardzo mało. My to bardziej w karnie zymk jesteśmy amatorzy i grajmy to, co nam nadawają do grani. Robimy kazani? No jo. Jo, weź to i później tam jest do końca i wtedy jazda dalej. Każdy jeden teatr to je ważna rzecz dla każdej kultury i tak richtig każda kultura narodna, każda wspólnota ma swój teatr. To pokazuje, że to jest ważny element. My grajemy i w języku kaszepskim i jesteśmy kaszepskim teatra, tak jak trysku na przykład grajemy proces Franca Kawci po kaszepsku, ale mamy też taki szpetyczlek, że po kaszepsku nie gdumę. Czasem nie gdumę nic, jak je na przykład w splotli słomie, ale w tym wszystkim mamy starać, żeby wcisnąć te elementy kultury dla nas ważne. Jak są je chory, to sa nie chce mieć ciosku i widu, lecz płeku. A mnie tu je dobrze, ale nie mnie fejn do zero. Nie, że ty chciał stawi nas. My tu mamy sprawę do mojego drecha. Myślę, że kaszepści język je brekłewny w teatrze. Mam nadzieję, że bardzo tych teatrów kaszepścich wicy, bo na dziedzinie ich mało. Choć jak na to, jak wiele kaszebów je, jak wiele ledzy po kaszepsku godo na co dzień, to je ich tyś nie tak mało. Ale fajne było, jakby w siatce ledze, dla mnie było nyterny, że oni idą na kaszepści teatr, na kaszepści szpetokiel
I oby był baro rod, jeżle do tych teatrów, szpetoklów kasiepsich było coraz więcej. Kasiepskich teatrów powstało teli, że przez rok, jak są 3 premiery, to jest sukces. Także nie rób ta nama podgórka i nie gadaj ta, że my umiemy wystawiać po polsku, bo my i tak nie będziemy wystawiać po polsku. My jesteśmy od tego, żeby tworzyć kasiepski teatr, a jeśli ktoś chce uprawiać kulturowy kolonializm, to niech nie wchodzą nama w drogę, bo my dalej będziemy robić kasiepski teatr. Czas na przezyrki wiadów z Kasiep. 9 gromicznika w kartezach Nieplac spotkanie promujący nowy dokus Eugeniusza Proćkławściłe. W kartyści bibliotece megle łe pokurbic we książce Piekło na ziemi łojnowy wspomnienia Kasiebów. Jest to dokus poświęcony łepowiewcom ledzy żyjących podczas dredzy Światowi Wejna. 25 gromicznika w Brusach Teatr Zaboracy świerował swoje 45 lat istnienia na Binie. Stileżnostce w Centrum Kultury i Biblioteci Nieplac premiera dokuzu Powrót Balbina. Jest to kontynuacja Józecy Balbiny, którą megle my poznać i chudzy. Albina B., wracając z dyskoteki rowerem, przekroczyła prędkość oraz nie zatrzymała się do kontroli. Niestety, nasz radiowóz rozdupcył się w okolicznych krzakach i pościg był niemożliwy. Jesteście aresztowani. O kurde, pomyliłem kajdanki! Te wydarzenia już za nama, a co przed nama? Już 19 stremiennika Kasie będą oferować postępny dzień jednotę. Stileżnostce już w niedzielę 17 stremiennika w Kuelbudach dzień plac tradycyjny rozegracają. Łebczy którym będziemy mogli poznać bliżej naszą kulturę i historię. To wszystko na dzysy. Do usłyszenia w postępnym dziele kłanają tatczezna.